Din liɣisi ŋmanpiɛlli zuɣu ni n-lahi doli ti varisi o daŋ. Di na kuli bɔhiri bɔhigu la, ŋuni n-nyɛ m ma? Oi Naawuni! Naawuni na tiri daadama nam pini. N ti ku zaŋ bia ŋɔ ti ma ka di be ka bia maa mani kuli ŋuhi duɣi o la. O tuuni kam nyɛla n so ni bɔri tuun shɛli. Daadama nira, a mali alaafee. Ka daa a tɛhi ni bia ŋɔ maa ka a yidana zaŋ o ti puu maa. A yi mali teeli, a ni tooi teei ni ashili daa viiya n-wuhiri bɛ ni daa deei bipuɣimbila la yin yaa sani shɛm. Amaa ashili ŋɔ viibu nyaaŋa, bipuɣimbila ŋɔ daa kpɛla yɔɣu o ma shee bɔbu nti lahi kpuɣi puli ka Salimani ma yɛli ni di ku niŋ. Ka daala din niŋ ka di nyɛ so bia zuɣu maa bee? Ŋuni n-nyɛ m ma? Yɛla bi pii. O la zuŋɔ nyina ti kpe n-siɣi. Yiɣisi bɛni n-zaŋ a nɛma n-yi yili ŋɔ. A bi zo, a bi zo ka chɛ ma, a bi zo ka chɛ ma, a ni niŋ nina. M ma Munira, a bi niŋ ka di viɛli dunia ŋɔ, ka paani ti ni o be shɛm m-bɔŋɔ. 4. Chɛ ka m mini a bahi pali salinli maa n-labisi bɔhisi maa zaa. Ŋuni n-nyɛ m ma? 3 and 4. Ka di gani kpɛrikpɛritiba kamani Afa Naasam, Munira, Haji Rashida Kpabiya paɣa, Salman, Sharifatu Yisa, Duunga, Kpaliŋkpaa, Nyɔhini Baaba, M ba Sanda ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Ŋuni n-nyɛ m ma? 3 and 4. Sinii ŋɔ be a mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhimbu ya dahidali. Jaari Zama Production sinii tulli m-bala. Ŋuni n-nyɛ m ma? 3 and 4. Di zaɣ bɔbili maa be Jaari Zama Production, Nyɔhini Baaba shitɔɣu maa ni, Abaabuu Supermarket, Zaan Suma Production Abaabuu, Haji Jumai Sanaa Taibe ni Saɣiri Gungɔŋ sani. N naan yu nim mini a mali ʒini n-labisi bɔhisi maa zaa sinii ŋɔ ni. Ŋuni n-nyɛ m ma? 3 and 4.